Малпаськомы ӵектыны тӧролы «Шундыкар» лагерьлэн сменамес котькуд ар радъяны паськытгес карыны, тросгес нуналлы, но тросгес пиналъёсты ӧтьыны ужаны та сменаямы. Милям вань малпанмы сое быдэс ар программая ужаны, то есть не только, кызьы со, ар ӵоже ужалоз-а? Ар ӵоже ужаз «Шундыкар», круглый год сямен «Шундыкар» быдэс ар. Ну, со, конечно, не лагерной смена, а сыӵе пумиськонъёс, ёросэ потанъёс, пиналъёс доры, сыӵе вань малпан. Мукет малпан, кудзэ али верало Игорь Васильевич Краснов, верам, сое финн-угор смена кароно шуыса, таиз секытгес дыр пока малпан, но тоже сое ми, малпасько, тӧроен вераськом со сярысь. А ар ӵоже «Шундыкар» кызьы со, кытын луыны быгатоз? Со, шуисько мон, уз луы лагерной смена, милям потэ потамы пиналъёс доры тани специалистъёсын, ёросъёсын, соосын отын ужаса, собере ваньзэсты соосты люканы ни гужем лагерной сменае.